Rhyw 6 neu 7 mlynedd yn ôl, o'n i'n rheolwr tîm fan hyn yn yr Hendi. Oedd e'n dod o diwedd y tymor a oedd rhyw 3 neu 4 gêm dyn ni i orffen, twad. A lot o bois wedi cael ei anafu, bois bant ar stag do's. So rai ni dod i cwpl o bois ifanc ar y fainc. A ddyn o'n nhw, un o'r olwyr ni. Oedd dim dyfer profiad rili i waren erbyn y dynion. Ond dath ar y fainc y diwrnod na, wedyn ni paid poeni wel lleid i ddim arno. So fel oedd y gêm ymlaen, o'n i tu ôl ar y pryd, a ath cefnwr ni lawr. Oedd cwpl o aneddiadau wedi bod, a fe oedd yr ôl ar y fainc. So ath arno, dath Steffan off, ges i gared fe, wedi si copau neu dim byd top nawr, just cymera amser ti. 2 funud ar ôl ni, maen nhw'n cico hir a mae fe'n mynd ato fe. Ta fe'n galw marc am ryw reswm, mae fe'n rhedeg syth at canolwr nhw. Mae rai bod e'n meddwl, fi'n mynd i cael e nawr. Mae'n dechrau dangos i drad, mae fe'n mynd mewn a mas, mae fe'n troi mae'n rhedeg ar y cefnwr. Mae'r boi ifanc ma'n edrych at fe'n meddwl, na, fi ti allan i ti nawr. A mae fe'n mynd ar y tu allan, dan y pist. So fi'n troi ag Gary wedi si, fel mae'n rhaid da, paid bod ni, neitha fe to. Wedi si, be ti'n meddwl, neitha fe to? Mae digon da fe yn y tanc. So, rhyw 2 funud ar ôl, maen nhw'n pwyso arno ni, mae pel yn mynd yn rhydd. Mae fe'n pigo fe lan, mae fe'n neud switch dy'r boi, yn y canol mae fe'n cael ei nôl. Mae fe'n rhedeg eto at yr un cefnwr. Hwn yw'r cyfle nawr i cefnwr cael ei nôl. Ond dim chance. Mae'r boi ifanc mae'n mynd ar y tu allan to, bang, dan y pist. 2 cais o fewn 5 munud. Troi ys i ag Gary, wedi si, pwy yw'r boi ma? Josh Adams. Mae pawb yn dechrau rwle, a fan hyn dechreuodd Josh Adams yn yr Hendi.